kia bangina Bunga baba na kumanya bugakira ile ko mai ga bigite buyole ngai ngati ukuru Irene oyo se itago so yo arali wenga muga boy ora letire ba ko lang Njenya como que gato ngirare nakia bamura bane batanga tigane to yubweke Swahili akuireke kama eresa baka moko gendo terio bolinge cha irenga nga 20 chingima ogenda kaminto baki ebinte bile byalimo mubero no yolimo buna bono yo meteye lusi oyo mokara akonyekera kya mambi na boko dedia bamura bakongonte meteye go ukanyegete mojeri danga mwala koleta isonga karatiga a family nta ito tell one thing na jana nyora abantu batamaiti kubusi na bake evale 4 out of those who came from Mombasa they are 14 in number. Those who came from Mombasa they are 14 wala ambao wale lugha ya Kikisii ni 4 ono ni ngole ka sabantu bane oyo le se mata kama tenga iuna te kingo ya kulike bona igwa gaiga before you cut a tree you will never understand the width and the length of the tree until you cut down that tree. Today you are burying your mom. You will understand after the burial that there was a woman. Bono muraman. After mwaro lila maraba na limoja realize. Mwaka, you will realize. Finally, the Bible says, koromukia koba no molembe na abantu balenga bonse koromuki puno kole to muki gutuma chinyomba madra bokulikanga alitinda atuma puno ole no muki kobeka mabera amachi kaba no mukia puno kwa bete no muki koleto uyo omofeli uyo kurunjiro mente bintu nebingo kwa mongainete amangana atano na ara yeke ninko bekere tinga kuruli kwanya kubeka esaruni ninko ile kuruli na wetu kiriko nkoli ni ndege nje monta yoro akomani kuruli ukaja komomani agutigire tubukima ukuri ayebweka. Yani asinge chumwaro sana kinati geranga ki tima iti kuna mubugite ngoguru kibwa tangani bana e familia dingana lyo mohelio egetabu kemerengani emeronge ibire chinge chi aisha tu yotebaiga omuntu mongaini igakwirinde kurwasi elio mana lakini omoliri nigakonya kuomana kereza no kuomana ale yara mbutura tigete mesa ngoira igoja kirelio mana se yara omonto mongai taikonya kuomana asobo gimobo omonto mongai ni agatanga monane toisane asiritaria Yesu mwana baisana asenke tawetani asonsi pastor koronga ngwa atomoika ndiro konyora ko maite no na ru muntu bwibuku onyora to muiko mu bikuru basinya sai gatali yonse ikuru basinya sai okay bora na lawa tebanga ki igitabu na lawa kurandia kia Jeremiah 22:19 natanga don't die like a donkey, don't die like a donkey. Monto ya moko nga Jisrun iga kwete nebunda atanga nigara tindi kutarerwa why because
igaiteta abantu bari innocent agaitira manyinga agazukia mabebe ta abana ntakani bibi abagwenerete. When he died, the Bible concludes that he died like a dunk. So my dear friends who are seated here, before you die, and you know one day you will die, be acquainted with God who is in heaven. Kabo musani unyasai. Because today you are here, tomorrow you are not here. And you don't understand what tomorrow will bring. Wikirago makimogante kiaga na kodi. Yasa basini me Yesu yurumutori ito. Kusabatori. Moneno ito tata Nyasaye. Oyo mente iguru oyo legetare kiemiaka. Oyo wadutunge tase kieni kiao. Na ando ekeratua sari me Adam. Tukwa rangambi yetu sirekana na kare. Okaleto omwana okwa so musalaba edinda toboli twensi agatuaka neresira yo witira amanyinga so musalaba kurwelio monene. We are free from sin. Tuare tiruase amate yo bobiale bwao bono monene tuakoba kirase marogobe tuagotogiria samangana monene gwatokoreire meyo mwana wono obusini gwakore meyo mwana wono obugima bwakale na kalebole omone twale usabanya nkeye ne amate yengima obakora abatenengu belingana lyao nekero gocheri akabere onde tarema waso asingeli watoroseire abana bawo barware nange. When they go back, grant them with traveling mercy. Nekero bawo ikabuya babakirita lyao osenikero yo moyora tuamanyire bireno byao nelingana tuwaigwa ituagacha sobo gimobo na neli tuagacha sobo kare na kare nekero gocho monene tonyori bagali nene lyoko gotogia asenkeli watoroseire sinikero yo moyo igwa mangana ya muagache edindo netarua utagachiri asiringaneri uwanja kwa okoreke ime ya Yesu oyoro mutori ito. Amen. Abo ando simurigeti abantu babakorera inwe. Na inwe mubakorera bo. Igo. Ekiagera ayinara machiko na mangana ababani. Tira igwa. Na kirikendo igwetwe omonta okorere naye mokorera boyo. Igweto monta oragire mwai. Naye tigaragire mwangu. Bale kama igule kebungeki. Kiriweto okorera naye korangatu. Maete ko igweto monta ko iroteli ya wakadere besa na wewe siku moja fanya nini? Lipia yeye. Mwana bakonya suku igwe kebungekio. Yasa abasini. Bono ngisani bono kiagera mo igule kebungu. Madam Bema. Injua maene. Omaete bibiti ebu no korusio ende akonyali bageso. Eyo kinetinga ngetolende. Oboruire bogo jabweta ndi bibiti. Igo mwachire buya. Na abantu bale abagokense abagokwabo mopa. Na mutara na barabunjira. Baka ko gutumia matoka ngagasa amagulu. Baka moko gendo hoteli oboringe chairenga nga 20 chingima ogenda. Kaminto baki. Ebinte bile byalimo. Muberono yolimo. Buna bono yo meteye tusio yo mokara akonyekera. Kya mambi na boko dedia bagura bakongonte meteye go ukanyegete mojeri. Danga mwara koleta isonga karatiga. Done jingene tiga ko gachanga leri go liyo ganyete. Ochigwete through osmosis. Kara lucia gorogoro buruka nerire dire no machere kara kanyikira. Ngobate mesio gite to gite te mesingo ndita kuna mesiedi. Ogo kupi. Omwalimu ombati. Osongo 5 noti ya ya girini. Abana ando mukungu na bara gusegete nga omusacha umane bakakago kirete. Twese tigato baba kungu.
ogosegeta kwa mago itu mwenzi gutirimbuka ande kwa yera ngakinga nachire buone ine kanyaruka ga ikari 7 nachire buone buo iri karatina ekiagana na rio understanding embure iyo kwa maete gweta climate ya change the aya yugo ewan karate yo mwakule karate jibesa igaba mutare taturagite pitwensi pio monta tugitere bauri ne bunduki ejitware tane jitura sangiri ria kabiri njiji abachi nyingi tata mbia mono naye asi keyboard mbia mono na ande ba ai na ande kuegeria bande bamanye na parabu to bugia ebuga kogoja kukunga kibako abantu bale batana ngane ara bwe kokugwire geteki kuno monda kuegeria matera bweka ogoji gosuki gwake ana abatigire otutigire kangoro jo tora tutigire bona kurua tegamba boria mani ko baborinde buamba boria mangana atatu yengenju kurua buna tu asangiririe besa onde naro igwete nga atabe tita kwana ta gwika buaye agora mo kwan akia bangina Uwe baba na kumanya bwakira ile koko mai ga bigite buyole ngai ngati ukuru airini oyo seitago soyo arali we ngamuga boy ora letire ba kola Njenya como que gato mira nakia ba murabane ba tanga tigane to yubwe ke Swahili akuireke kama eresa bona ba mure ba bogete bona no koleta uyo minete tuki nera mine bona se ba bugwe kaire bona to kumenya mukungu no yoretire bona se ba minete bagaka chirongi me bonsi akiba stagaji oyo oretete a minete akabochora kabike ring no yaretete abochorete nera kabe akamina bona to kumenya katanga into kumenya oyo oretire bonsi ere suru bonsi vale chen hospital mwa ko na buri nga yani mo isikona hande tero muro mine to motu enko ligiri sasiri ti mwa kabaka uija zinyole lia basigari akiese nga kibono basi to kuja kokole ibungo bono gake ebukuye gatanga makungu tabeka yanga yo musaja moko tuma bono Deuteronomy 22:5 eko tango mukungu tabeka chianga cha basaji akia bakungu mwagale chirongi tu akakonyi na 40 baone chirieli bu chirongi chiatobulira basaja 40 tu akakonyi basi abakungu bakaka imenga ndi bono mukungu kale rongi me toiko kaga mukungu okora ngene ekira kitakia chiyangi. Can we consult the Bible what it says? To basa kotangane bukwe koruaralia. Bukwe tangane koruaralia. Maega. Maiguleke. Ande abantu ngochiko kumule kansa abange ekiara bakungu muanje liko beka mechibi mosube nsabo geka. Maigula bakungu. Na my address my choice. Oroje sabe kerong, ube kerong. Who is the head of the family? Madra baka na inung tu asoma bona etole ngumbu bana bache tengonga ngambo. Bono muiseke erongi mukago erongi na erongi mo ajisibeli rimo jiano rimo.
mambi bono ligie ya gonye nyore utawigetie ya burayo kororero hago cha gukuminga gakiga ha egintu kigocha gomokonya ne meguko ngitari yane na batigire basi ama ni aje basenga Polisi rusi kiba santo kuma nyoyo uraje Igo naende omuntu akoba kiria kuri manye giyo kuri nae tia kuri kiregento nga njine smith yo kantari kuri muri jakoya nanjume de basta ne smith yo kantari kuri ne sengen najo muntu ndi basta ko tebanga kanga naso igrabu igenda atenga miaka yangire na ike miaka yangire koranga ki tiga litaya nanyo munginonde nero igento mbirere abakungu bakali ko beka magura igento getiga nganera ngo situali gento nkeyo gusituansi gento kegeni nkeyo basta karanzo amerika kiyo kan batige bagende Ecclesiastes 1:4 utumo gende 9 Ecclesiastes mubiri kwa bugango basta kwegora bugango bunora likwe society onyo alijisiribu bwana Ecclesiastes 1:4 you skip you 9 and utabeke maiki ine seine maiki ine seine katenje ngote ba no kosom orandia yemo rocheru erwa kane tigatebe egote baiga ojonyo ekegorie kemo igo ke kwebo yike ya ekegorie ekemo nigo kegoeta yes no kegoeta ekene yacha brende nsinigo egendereta kobao igo ekegorie kemo nigo kegoeta tari ndutu arengo mbare barengo ndandara batepa itewe nyoko no arenge akaruo chingiki chigaswa maite paite go waja kire kueba asoko emetunge yoko bega kama kwa bege sukari kede kwa be komonyo waja kakuliki ngenzanga ngongure biro iko no chiete miaka yawe ya onyo musaja kwa waja kire kueba chirogi sikwa etio mochibi kwa ebe chine ibere Gama tuka Tolise Yada kianda yanda era yate baiga ne go te batalia ayana arengeo kale nao Karatia Lias number 1 do what we call Lias Lias gain momentum chaka wana anchake ayana arengo mwalimu uweke usinkara kwete chaka itata kara ikanyika naye aya arengo lilili kara kwana aya arengo lilili na arago chikobo naende aya akoregete kare turakura mwewa kento nkeyo kegeni yani onyene tukio konya gwetige charaiga toigo kwa sabantu mba iteti bako kento nkeyo ngabono kwa gacho kitaiga ngoko kitabantu mba cha kojaka mba gitete soda mweka gitua orua giruka giturwa papeli ekikia rengo kare ngaki mwigwete gochiro ngimbono gutositwa ingole tete yeba chokete ingani finish
mba begete Sodomu unfinished bakaiba kabagetoki eba bete dibu wana goikira akimagwante kende ngeremo uraleta kegen nani aje inakuja inakamuhum mba kuwa ni tivo Oroche onyo kukubuya mwana kwacha kumuruka ngakamam nasokoro babu osali ole mesa nalia usali mono bona gwita ni ayo kurwanya saba sini kukurwa ogenda na Yesu akulende me ya Yesu yoro muturi itu amen ya saba sini